Hai teman-teman, dengan Innova Melisa di sini. Let's reduce, reuse, recycle. Teman-teman, hari ini saya mau sharing gimana sih caranya cuci baju supaya cepat, bersih, mudah, dan juga murah. Oke, yang pertama pastikan kita memisahkan baju yang luntur dan enggak yang luntur. Yang luntur saya cuci di situ. Kalau enggak luntur saya gunakan mesin cuci. Nah, kenapa pakai mesin cuci? Karena mesin cuci itu sangat membantu dan kalau dipikir-pikir akan lebih murah. Dia itu udah cuci, udah keringin. Jadi praktis banget. Tetapi pada saat menggunakan mesin cuci, kita juga mesti perhatikan hal ini supaya hasilnya optimal ya teman-teman. Apa saja itu? Yuk langsung aja saya mulai ya. Yang pertama, pastikan baju yang dimasukkan itu satu tadi nggak luntur. Yang kedua, bajunya itu juga nggak kena noda yang berupa fisik. Maksudnya itu misalnya maaf ya, muntahan atau pup bayi itu nggak boleh masuk mesin cuci. Terus pastikan bajunya itu nggak bertempelan satu sama lain. Kalau misalnya ada celana dalam yang nempel di celana, kita lepaskan dahulu kayak gini. Supaya nanti cucinya benar-benar bersih dan hasilnya itu nggak bau gitu lah teman-teman. Terus kalau untuk bra teman-teman, ada yang memilih untuk cuci tangan, tetapi sebetulnya sekarang ada metode baru. Kita pakai kantong bra seperti ini. Jadi kita tetap bisa pakai mesin cuci bra kita. Kalau bra yang ada kawatnya, ada kantong seperti ini, tetapi ada apa tuh ya namanya? Ada kerangkanya kayak gitu. Kalau saya kan nggak pakai yang kawat, jadi saya pakai kantong yang model biasa walaupun ada kerangkanya sedikit di situ. Cara pakainya mudah, tinggal dimasukkan seperti ini. Seperti ini, terus kita tutup lagi. Pastikan nggak berlipat-lipat di dalam. Terus kita tutup lagi ini kantong. Ups, nah kalau pakai kantong ini beranya itu nggak akan mulur karena ketarik baju satu sama lain. Terus juga nggak akan nyangkut kemana-mana karena udah dilindungi oleh si kantong. Terus sekarang soal pemilihan deterjen. Lebih baik menurut saya gunakan deterjen cair. Kenapa? Yang pertama adalah soal kebersihan mesin cuci. Kalau pakai padat biasanya nanti sini banyak keraknya, termasuk saluran di dalamnya itu banyak kerak dari deterjen padat. Terus soal pencampurannya air dengan deterjen juga nggak selancar kalau deterjen cair. Jadi nggak jarang deterjen padat itu masih menempel di baju-baju kita. Kan nggak banget tuh harus ulang-ulang lagi ya. Kalau cair kayak gini praktis banget. Terus mesin cucinya juga jadi lebih awet. So, akhirnya juga akan lebih hemat teman-teman. Jangan lupa justru beli yang saset. Kenapa? Kalau saya hitung-hitung saset dengan yang kemasan gede malahan murah yang saset teman-teman. Mungkin kalau kemasan yang gede plastiknya harus tebal banget dan plastik khusus. Kalau saset kayak gini malahan plastik biasa kali ya. Jadi akhirnya malah lebih murah yang saset. Kalau sasetan kayak gini juga mudah takarannya. Biasanya satu saset untuk sekali cuci. Itu udah pas banget. Nah, sekarang mesin cucinya sedang bekerja. Kalau mesin cucinya model yang otomatis, teman-teman benar-benar bisa kita tinggal kerja selama kurang lebih 1 jam kayak gitu, atau mesin rumah atau apapun, dan dia akan jalan sendiri sampai nanti bajunya bersih dan kering. Tapi ada juga yang perlu dipindah ke tabung berikutnya untuk dikeringkan. Itu tergantung jenis mesin cucinya ya teman-teman. Setelah pakaian dicuci, kan kita keringkan terus kita gosok. Supaya proses pengeringannya dan gosoknya mudah, juga ada tipsnya teman-teman. Apa itu? Pertama, kita pastinya keluarin dulu ya dari mesin cuci. Terus kita pindahkan ke keranjang. Tetapi teman-teman, usahakan supaya bajunya itu jangan tertekan-tekan ya. Jangan sampai ketekan-tekan banget, jangan sampai kekusut-kusut banget. Terus kalau bra ini tinggal dibuka kayak gini. Dibuka aja dari kantongnya itu. Dan kantongnya ini bisa digunakan lagi. Branya itu udah bersih dan bisa dikeringkan.
tuh udah bersih, udah wangi juga. Oke. Proses pengeringannya dari pakaian itu kita memperhatikan hal-hal berikut ini teman-teman. Yang pertama adalah lokasi tempat kita jemur. Nah, sebetulnya di sini juga ada tempat jemur teman-teman, bahkan dekat banget dengan mesin cuci. Tapi saya nggak jemur di sini, kenapa? Karena sirkulasi udaranya kurang lancar. Atapnya itu juga nggak transparan, jadi sinar matahari nggak masuk teman-teman tuh. Tertutup sih, jadi nggak kena hujan. Tetapi sinar matahari nggak masuk, sirkulasi udaranya kurang lancar. Jadinya si baju lama keringnya. Kalau lama kering, rentan bau apek dan juga kurang praktis ya. Gitu. Jadi saya malahan jemur pakaiannya itu di luar menggunakan jemuran semacam ini teman-teman. Nah, ini kenapa ada di dalam rumah? Karena sedang musim hujan teman-teman, dan kebetulan di luar lagi hujan. Jadi ini jemuran saya bawa masuk ke dalam. Jemuran ini menurut saya rekomen banget karena dia tuh ringan tetapi kuat dan bisa dilipat sehingga bisa lewat pintu masuk rumah dengan mudah. Ini penting banget karena pas saya bawa dari luar ke dalam, kalau nggak bisa dilipat pasti kesulitan, kalau berat juga pasti kesulitan. Dan kalau misalnya di luar terus juga akan kehujanan. Kalau ngambilin baju cepet-cepet juga nggak kekejar biasanya. Selain itu saya juga gunakan hanger-hanger semacam ini. Kenapa? Supaya muat banyak. Di jemuran ini supaya muat banyak dan juga pakainya cepat kering. Karena kalau di hanger itu bisa dilihat bertata-tata kayak gitu, bertata-tata. Bajunya tertata rapi kayak gitu dengan ada celah di antaranya sehingga udara bisa lewat di antara baju-baju itu teman-teman. Sehingga lebih mudah kering dan muatnya dalam satu larik lebih banyak dibandingkan bajunya langsung digantungin di jemuran ini kayak gitu. Waduh, maaf ya berantakan banget nih teman-teman. Terus kalau dalam rumah teman-teman, karena selama musim hujan ini sering banget hujan, saya juga gunakan bantuan kipas angin teman-teman. Tujuannya supaya sirkulasi udaranya lebih banyak anginnya dan bajunya juga cepat kering. Kalau nggak dibantu ini akan lebih lama keringnya. Oke, sekarang masalah cara jemur pakaiannya. Ini ada kaos teman-teman, supaya nanti gosoknya mudah, bahkan beberapa pakaian nggak perlu digosok, kita kebut-kebutin kayak gini dulu sebelum di hanger. Tujuannya supaya pakaiannya itu nggak kusut sebelum kering. Kalau kusut terus kering, nanti gosoknya lebih susah. Tetapi kalau udah agak rapi pas basah, pas kering itu gosoknya lebih mudah. Bahkan beberapa bahan nggak perlu digosok ya teman-teman. Jadi lumayan untuk hemat energi dan waktu. Tapi kalau teman-teman yang punya PRT atau punya waktu luang, pastinya lebih bagus kalau digosok semua ya teman-teman. Nah teman-teman bisa lihat di sini kalau habis dikebut-kebutin itu lumayan rapi ya, bawahnya agak kayak gini dikit lah. Kalau untuk di rumah nggak digosok mungkin masih bisa diterima dibandingkan benar-benar kusut tanpa dikebut-kebut dahulu. Nah ini yang basah teman-teman, yang separuh kering jadinya kurang lebih seperti ini. Lumayan rapi kan? Dengan jurus kebut-kebut tadi. Karena masih separuh kering, jadi saya taruh di sini. Saya pisahkan dengan yang benar-benar basah tadi ya teman-teman, supaya nggak ikutan basah kena lembabnya. Teman-teman, ini saya peragakan lagi jurus kebut-kebut supaya pakainya lebih mudah digosok ataupun bahkan nggak perlu digosok kalau untuk pakaian rumah aja. Oke, sekarang soal letak pakaian saat jemur. Ini di sini ada handuk. Handuknya saya taruh paling pinggir karena dia kan tebal. Handuknya juga saya taruh pinggir kayak gini. Tetapi yang kecil-kecil yang mudah kering seperti celana dalam itu saya taruh tengah karena dia cepat kering. Kalau bra sih harusnya di luar karena dia tebal, tapi menghindari pandangan orang lain saya taruh di tengah juga. Baju-bajunya Sam juga saya taruh di tengah. Kecil kan, jadi mudah kering. Tetapi tetap dikasih jarak satu sama lain.
Soal pemilihan hanger, saya kurang suka pakai hanger yang dari logam karena nanti dia akan ngelupas kayak gini dan kelupasannya ini bisa berkarat dan menodai pakaian kita, teman-teman. Saya lebih suka yang plastik. Walaupun mungkin suatu saat dia akan getas dan harus kita ganti. Kayak gitu, teman-teman. Nah, jangan lupa kasih jarak satu sama lain ya, supaya nanti cepat kering. Oke teman-teman, kayaknya sharing saya tentang tips jemur pakaian dan cuci pakaian ini dulu. Semoga bermanfaat dan terima kasih sudah nonton. Dadah.